Hello guys, Raghav Jyoti pun noluk kolopé appíng kumpasuru. Nolu aila dungai, odokké ngo sin aila dung. Odokké silokké longo so Goru Bihu longo. Odokké goru ngo supak goru kírém írpung kapé gíyé, mane anébo, mane kapé goru kírém írpuruji ba kapé géruji. Édé madung nolu léngkanmínyé, édém nolu katíla bíla video dé skip mapé. Hello, finally, so guys, odokké goru érna lao kírém ngoluk kai bí ríla dung supak. Odokké ríngabí yo, bí ríngabomlé, so finally, odokké ngo gíra:nyébo. Finally, so. So guys, ngo gorurém supak melibomdagbo. Ngo gobomdagbo, gorurém supak. Finally, so guys, odokké goru érko so ngo gípí:tagbo, ngo supak goru mélpé ka:la dutoka supak. Guys, supak ngolu goru méramtagbo, méram gel ngo supak érnané sém supak holoniyé, mane dolé pegu ki holoni param na, bí pegu odokké ngo kuliyé, émpila holoniyé, odokké video dém sommo ngolu mogela homapto rubo, odokké bye bye, tata.